Tuni i theihsa mah bangin ah 76 hong cing ta i Zomite i minam ni. I minam pen i pulakna, i itna, i pahtawina pen minam a bawl, minam a piangsak Pasian i phawkna, i pahtawina hi lam khat ah. Tua minam hong bawl, Zomite hong piangsak tua Topa in minthanna ngah ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Kawlgamah tu laitakin i Zogamah gal le sa hangin ah kum nih a hiam khat a beisa, kum nih kum thum khat pen deihtaka kibawl thei nawn lo. Tun zong kibawl thei lo. I gamah khing dikdek. Khangnote in la sa nuamin, i minam puante cilh nuamin, lamin diang nuam ta leh diang thei nawn lo. Lamet bei dikdek a khangno tampi tak om ahi ve Kawlgamah. Tuni pen i tawm mahmah a minam puan silh in ah, i naute bang a mailamah hong lam lingling in ah, maw, lam hong sak tak ciangin ah suahtakna hong pia pen Topa hih ka lam theih bekbek uh, ka tawm a un ka hih theih bang uh a, ka minam ni uh pahtawi a zanga ka mu pen ciang lungdam i koh ding tua pen a thupi mahmah hi ci ka lawksak hang. Tua ahih manin leitung mun tuamtuam ah gam tampi ah Zomite gam 35 val bangah kithehza hang ci-a kiciamteh ve. Tua hi-in ah hih Zo minam ni tawh kisai pen i theihsa tek hi napi in, i khangnote in ah hih laitak a nih le thum bek om ven. Ahi zongin ah na thei nuam uh hiam ci leng bel thei nuam kong peuh ung ci khai um zaw hi. Na za nuam hiam ci leng za nuam kei ung zong ci kha mai in teh. Ahi zongin Zo minam ni ahih ciangin ah bang hangin hih Zo minam ni kici a, Zo minam koici dan in piangkhia hiam cih bekbek na tawm. Hih tan bek gen leng cih tua bek a lo thei lo a ka ngaihsut hi. Eite om nawn kei hi mawk le i tate in koi lai-ah na zong na kan mawk ding. Ka pa in gen ngei ve aw, ka nu in gen ngei ve aw, tua Zo minam ni in tua dan khat gen ve aw na ci bek le zong a ban ding amau na zong beh thei ding ahi ve. Laibu khawng ahi zong, online khawng ahi zong a gen uh ahi veve hi. Tua ahih manin ah hih Zo minam ni tawh kisai pen i gen ciangin ah i Kawlgam vai tawh a kime mat loh phamawh ahi ve. Ka cihnopna, i gam thu, i gam pianzia, i Kawlgam i pianzia zui-a i Chin State le i Zo minam ni hong piankhiat zia pen a kizom ahi ve, kaih cih bangah a kizom in a khen thei vet lo. I Kawlgam pen Mangkang British colony in ah, British Empire in ah leitung hong luahteh hong uk ciangin 1886 in ah hong uk ahi ve. Tuate ei Khamtung gam hong kahto mawk ahi Mangkangte. Hong kahto in ah tengka teng tawh, galkap teng tawh hong kahto in ah, Chin Pyine hong kahto in ah, 1886 a hong luah pen, 86, 87, 88, 1889 kum a i Zogam Khamtung gam hong luah, hong lut to ta hi Mangkangte. Nil piang nil to ta. Cihna a om bel huan zong i pu i pate in do pian a do ahi. Khaikam te ka tui cih khawng, Khaikam khua i cih khawng ngaihsun leu cin, Khaikam a kici i pupi khat om in tua gal hang, tua na makai in deihtak a Mangkangte na do hi mawk ahi. Do pian a do, Sianlum kulh cih khawng e, a piankhiatna Mangkangte na do ahi. Bang hang do ka gam uh hong uk lai zang zenzen. Ka pu ka pa uh gang khang a ka luahna ka tenna uh no tawh bang kisai. Taikhia cia deih lo in lawmte, namsau tawh thaupi tawh singkhuatum tawh na do mawk uh ahi ve. Tulzum khawng tawh e, tei khawng tawh tua bang na khawh mawk uh ahi ve. In na do uh ci ne. Khamtung gam leilu lam hi pha deuh hi e. Tua ciangin ah tua bang hong lak takteh 1896 ci ne, paito, hong paito in kum hon khat. August 13 ni a kipanin ah i Zogam ki-ukzia pen hong amau uk, a uk nading min khat hong phuahsak ngiau ta hi ve. Tulaitak a galkap kumpi in ah SAC cih dan a hong phuah ziau dan a mate, hong phuah ziau in ah Chin Hills Regulation Act ci hi ve. Tua tawh hong uk in ah tua min khat hong phuahsak in, no hih tawh ki-uk. Hih dan tawh na pai no, Zomite pen, Khamtung mite pen na ki-uk. Cin tua leh a tua ma khawng ahi pen ukpi a kici, siahtung siahphei piakna tawh kizom a ukpite a uk ahi ve. Ukpite ukna mah zong tawh na ki-uk unla, a yang na min ding uh pen hih Chin Hills Regulation Act tua na zang unla, siah zong na pia un. Na ukpite tungah siah na pia unla, saliang sapheite zong na pia veve un ci a, a bei ding i sat lo hong kipsak zo bek lailai. Joseph ah ukpite ukna ah hong uksak in, amau man hong gal uk ekin ukpite amau kizom i sei maw, tulai galkapte vai mahmah in hong en cip. Ukpi ki-ukna maw, feudal chieftainship system cihna hi. Ukpi ki-ukna sanit tawh tua zong kipsak zo bek ahi ve. Tua pen zat suak dingah amah hong pia to zaw. Tua ciangin ah hih Mangkang kumpi in ah Kawlgam ah suahtakna hong pia ta hi. 48. Tua ni a lotlaih independent hong pia ta hi ve. Koi bang a hong uk khin ung in ah, na nunzia ding, na kilamzia ding pen hong khunsak ta ung in. No Kawl mite hi ta leh, Mual mite hi ta leh, thukimna bawl un la ci-in ah, bawl in ah Panglong sa tho kici-in ah, 1947 kum a, 48 kum mah a ci nei. February 12 ni a Panglong sa tho kibawl ahi ve. Panglong, Sian gam Panglong khuapi ah. Bogyoke San te pawl makai na hong pai bo, hei, no Zomite Khamtung pan a, Khalkhate, tuate, Kachinte, Kayante, Shante hong pai bo ci-in hong kaikhawm a pil zaw deuh e, tulai dan i gam makaite sam in kaikhawm in ah. Lungkimna bawl ding hi hang, ei le ei ki-uk ta ding. Ukpi ukna beisak ding i hih manin, Mangkangte zong ukcip nawn lo ding. Democracy ki-uk ding i hih manin ah, na thukim uh hiam, letmat thu ding, suai kai ding ci-in ah Panglong sa tho a hong hih takteh, thukim ung ei ci-in ei Khamtung pan a, Khalkha pan a pai, Falam pan a pai, tua ciangin ah, ei Zomi Chin Tedim pan zong pai in ah. Tua a va pai bang pen thawng za hu va pai in ah. Letmat va thu ahi ve. Lungkim mawk ei. Ukpi ukna beisak ding in. Democracy ki-uk ding. Liangko kim a ki-uk ding. Kuamah ukpi in ukcip a, sal le to mah kibawl deih kei mah hang ei guai ci-in ah. Thukimna hong bawl in tua le sawt lua. Tom gen in. Bogyoke San a makai mawk ahih ciang a, hih ukna pen Bogyoke San Kawlte lakah hong makai hi in ah, hong makai le Kawlte lakah amah pen in ah hong lian pen deih teh ci-in ah, mun kituh ci mai le hang, Bogyoke San pen Kawlte na that lum mawk ahi ve. Na kap lum ziau. Tua pan a i sa tho ah democracy ki-uk dan ding khempeuh kito zan lian, kitat zan lian, ki-uk thei nawn lo, Kawlgam bup kizan ta. Bogyoke San si ziau. A dangte bangmah thu kithei mel lo. A Bogyoke San Mangkangte tawh kilemna bawl a, thukimna Bogyoke San tungtawn a kigen ngenge. England dong a pai mah. England kumpinu i, a kumpi huang sung dong a va pai thu a kikum. Tua teng tawh hong ciah hi mah ei, tua teng kikum hang in ah, tuni gam Kawlgam bup uk ding. No zong na gam uh, na gam uh, Chin State zong democracy mah tawh suakta a ki-uk ding. Cih pen kisusem mang ahih ciang a tua pan a, i Kawlgam paizia hong kisungsa lawi mang ci ni. In tua laitak bangin ah, tangthu ah ka simna ah, Paletwa gam bang pen tua Rakhaite i Arakan State sungah, tua sungah om hi ci mawk ahi ve. Arakan Hill Tract kici in tua sungah a om ahi ve, Chinte om nai lo. Tuate khat ah Kanpetlet gam bang zong pen tua laitak ah ei Chin State kici lo ven, Chin Special Division ci-a a min kiphuak phot zen ahi ve. Tua sungah a om lo ahi ve, Kanpetlet khawng. Tua pen koi a om hiam cih leh Pakokku te i, Pakokku subdivision sungah om hi gige ahi ve. Tua in ah British kumpi in ah lotlaih i hong piak 48 January ni 4 ni a hong piak khit tak ciang a, Paletwa gam, Kanpetlet gam i cih khempeuh pen tua Pakokku gam pan hi ta leh, tua Paletwa bang Arakan Rakhaite sungah om pen a vekpi a Chin Division sung ci ni, Chin State sungah hong omsak ta uh ahi ve. Tua dan ahi ve. Tua hi kei leh Paletwa khawng, Kanpetlet khawng Chin State sungah hong om ngei lo ding dan ahi ve. Tua dan hi tangthu ah. Tua ciangin ah hih British kumpi in ah thukhunpi zong hong bawlsak pah. 47 kum a thukhunpi bawl. Constitution. A ci khan phuai si pong pati. 48 a en lo lai ngah. Tua man dek a kum khat a constitution hong bawlsak in hih dan a ki-uk ding ci ahi ve. Tua pen hoih lo mahmah dan ahi ve. Tua pen a min zong phuah i gam ki-ukna bang. Pyidaungsu Myanmar naingan bel hi nai lo. Union of Burma kici ahi ve. Ei Pyidaungsu Myanmar, Burma naingan dan i tuak ahi ve maw. Union of Burma ci mawk ahi ve. A Kawl mite a bek hih hong hi in tua mana a beisa hi a hun tak ciang a Aung San Suu Kyi te Thein Sein te hun khawng khat a Myanmar tawh kilaihtohna pen a hang tua ahi ve. Tua laitak a amau constitution bylaw zong bawlsak kivaipuak zia ding. I gam kimakaih nading pen, bang a hih Tua Parliament i cih khawng pen amau tua laitaka Chamber of Deputies cinah mipi i innpi a thenlotdawn le outlotdawn nam nih mah tawh kitai in tua bangah hong bawlsak bilbel uh maw. Tua tak cianginah tua laitakinah kumpi khat hong koihsak vat ahi ve. Kiteel lo a suahtakna om takteh om meimai ciam lo ih mana kumpi ding kua khat koih kul dia cihteh Siante, Sian sawbua miau mahmah khat pen kua hi ta? A thei om nai. Saw Sui Tai. Sawbua miau mahmah minthang mah khat pa pen Mangkangte hong teelsak ahi ve. Hih pa kumpi in koih vo. Muang hi mawk ahi ve, hau lian. Sian gam zong lian pen ahih cianga Saw Sui Tai koih vo cin kuaman nial thei, tua pen zazi bek hi sa ve. Zazi a koih. Tua pa koih tak cianga, amah pen zazi president ci ni. Tuate sawt lo a kha guk sung bekbek tua pa ki-uksak. A min a koih. Kha guk sung tak ciangin a Kawlgam bup official election nei ding hi a ngei ci. Election kinei ta. A tua le tua bang lian mah a i Kawl communist i galkap teng le Karen teng hong kisim ta ngei khong. Kha guk sung a kiteel ding ci le tuate hong kiving vial in kisim cih taka kisim Karen gal tawh vingveng a tuate tua sungah kiteelna hong om thei nawn lo. Nunga i kumpi pai dan ahi. Kiteelna bawl in a lawmte lawmte lungkim lo in a pephiat lian. Tua dan mah kiteelna pen sihiau kibawl thei nawn lo. Tua mah bangin ah i khamtung gam a Chin Special Division a min hong phuahsakna sungah hong makai dinga kiteelna hi lo in hong koih pen kua hiam cih leh amau sehto mengmeng a Chin State Division te ah kua hiam cih leh Vumtu Mawng a kici pen Interim Chief Minister ci ni. Zazi wanzi chok dinga hong koihsak ahi ve. A pil tata mah zong hai lo koih ziauziau phot. Tua in a tua hih Chin Affair Council makai nasep a masa ding te pen kumpi, zazi kumpite pen ci ni. Bang sem masasak uh hiam cih leh no Chin State sungah va vak kawn un la na mite un a tu-in ah ukpi ukna tawh siahpiakna tawh ki-uk neuh teh. Tua mah deih teitei maw? Democracy ki-ukna a thak deih maw cih pen no hih kumpi a kong koih Chin State a zazi kumpi tengin cabinet tengin va zin kual un la ci-in ah hon khat zong seh beh in mipi lawng khat seh beh in a minam zui a tua teng tawh hih Vumtu Mawng tawh hong zin khia in ah Falam hong zin ei, Khalkha hong zin ei, tate Tedim hong tungto ei. Tedim ah mipi kaikhawm in ah hong dong pah lian. Tu-in ah i gam pen ki-ukna thak ci ta hi. Tua ahih manin ah wanzi chok tawh hong zin ung in ah no a beisa ki-ukna deih maw, democracy ki-ukna deih cih tak cianga mi hong a khuakhua a gamgam a tu bang zin in tuate a sayat teng kaikhawm in ah Falam ah mipi khawmpi khat nei ni ei tu-in ah hih a va zinzinna teng uh a result teng pen Falam ah meetingpi nei ding hi ta hi ve. Falam ah meetingpi hong neih tak uh teh tua lai-ah bang teng hong sungkhia uh hiam cih leh kikupna hong nei pah lian. Mi 5000 kah ci mawk ahi tua lai-ah. Khamtung gam pana mipi law a kuakua kah nawn khempeuh sam in a Falam ah ni thum sung bang khawmpi bawl lian. Tua laitaka thu sung lian in tua a state a zin kumpi uliante a zin tengin amah a result a kaihkhawm teng. Tuate tua laitak thusunna Vumtu Mawng in ah chairman, meeting chairman sem in ah hong pulak ta. Tun ko a state tuamtuam ah myone Tedim, myone Khalkha, myone Falam, myone hong zin kawikawi hi ung. Tua ah mipi lungsim hong lak ahih manun na deih uh tunin gen dih hiam a cih leh sungkhia un tun kong gente uh democracy deih zaw maw, ukpi ukna mah tawh paisuak ding ci a gen leh Tuithang Zogam Tuithang khua pana Pu Thang Za Kai Sabidal a kici pa, Thang Za Kai cih pen tua Reverend Doctor Kam Kho Thang Lai Siangtho tei pai a pan uh ahi. Tua pa zong tei mahmah Sabidal khat ahih ciang hong ding pah lian mipi laka. Ken hih pen ukpi ki-ukna siahpiakna deih nawn vet kei ei. Beisak ding, democracy tawh ki-uk ding hi hang ci-a hong pulak leh tampi takin thokhan pah. Khunlap vo tawh hih ding a cih lian leh vo hong hih lian tak leh mipi khempeuh in thokhan in tua a thokhan lo mi sagih kim khawng pen in lelh cih taka lelh. Tua hi cianga ukna beibel, ukpite ukna beibel. A mipi 5000 kim, 4000 le cih tengin bel lei dendenna zo lian ahih cianga tua pana kipan pen Zogam a Mangkangte i hong deihsak mipi tawh ki-ukna, democracy ki-ukna hong om in ah, ukpi ukna liangko kikim vet lo a, galkap mang uk a ki-uk, saphei saliang kipiakna pen bei lian in, tua pan a i Zogam sungah Zomite pen ei le suaktate hi hang. Ei le pen a ki-ukte hi hang. Leitung gam hau gam khangtote tawh liangko ki-ukte hi hang ci-a tuni dongah i deihdeih leh tua i mansuah pen tuni dongah a la, tuni dongah a kal kikkik hi ve. Tua laitakah suakta mahmah hi ve. A kingahsa hi ve. Ei lam kimansuah mingmek ahi ve. Galkap a khangkhang in tua pen hong sukphiat. Bogyoke Aung San sih takteh Kawlgam bup ah tua thu hong kiphiat. Zogam na le hong kiphiat. En tua pen tu dongah a do lai hi hang. Democracy ka deih uh hi a cite hi hang. Tua ahih manin ah i minam ni pen ka gen nopna tawmkhat hong gen to lai leng. Tua Falam ah 1948 a tangpi tangta in a ngaklah mahmah hih thupulak khiat pen, meeting pan a sung khiat pen a hong ki-awng mian lian tak ciang a, bangbang leh tu-in ah ci ta hi ve. I gam pen hih banga mipi tawh kalsuan a ki-ukna nei ding ta hi teh, minam kician khat ah i omna, Kawlgam ah Chin mite, Zomite minam kician a om viuveu lian hi teh, i minam ni ding khat pen tatmat ding hi hang, ciamteh ding hi hang ci hong pulak ta uh hi. Uliante in hong pulak tak ciang hi mah ei ci-in ah, tua hi leh 1950 kum a meeting hong nei ve. Tua hong nei uh in ah, tua hong neih pen hong tong gen pak ning in ah, hong nei uh in ah, tua hong neih pen nasia tak mah ni thum vilvel kikum uh ahi ve. 50 October kha ni 9 ni a hong nei uh ahi ve. Tua hong neihna pan ah, tua hi leh a ni ding ni leh Chin Amyotha ni ci ni in a ni ding cik ni hi ding. 1950 hi mawk in hi pen. Hia 1948 pen longsa chova Kawlgam bup suahtak ni mah kipsak ni in ci-in amau 1950 October ni 9 ni a meeting pia neihna pan a song phiat. Ahi a ni ding pen a tua ma a 1948 kum February 12 ni pen kipsak ni ci-in ah, tua ni ah kipsak in. A hang pen 76 bang cin theihna pen tuni a 1948 pan a kisim ahi ve. Ahi hang a min a phuah lian uh meeting song phiat ciat pen 1950 October ni 10 ahi ve. Ahi hang tua kikipsak lo, tua tawh kisim lo, tua pen i tel ding. Tua pen ah minam ni khat bawl ni a cih ciangin ah tua tawh hong piang hi ahi. Tua ahih manin ah i minam pianzia pen a tomkim cingin ah hih bang hi cih tua gen nuam hi hang. Naupangte in ah, khangnote in ah zong a kuakua in ah i tel phat kei leh zong i telna a thak hi to ziau dingin tua tomkim cing khat in hong gen ning. Hih zong a tom mahmah kong gen hi.